khajani poito khlaini rok phaide sing tiniwo Hik-Sai bo bahai tomong no tuikhe halok karagung nai okok thai kok kathar no tui wan chuk layano Hik-Sai halok karagung na bagai sing kabang mano saituk layo rangri tongna nango Nukhung Kaham tongna nango eba nai thogong na nango sing kabang mano wan chuk layo phiaba rangri tongmao bo halok hamya tongo nai thogo bo halok hamya tongo building nogo bo halok hamya tongo sengsani sini wan chungmu bai kabangma gyan buddhi bai Nukhung Khamao bo halok hamya tongo hingke halok kaham ong sukmale bo bahayo apongkha borokni aroni phaimaya kaituni aroni kok bitise kaituni mani kaisa halok kathar abongkha Hik-Saini halok kaituni kok singno tam phurung khorok sate khorok jano hamjaknani poito bai koinene khe ব্যবহার khlainani kok no sao kaituni kok singno belai srai srai ke sao epis chapter 5 verse 25 o sai hinjanai rok Kristo bo sakno riui mothano hamjakma haino norok bo hiksongno hamjakdi oro Hik-Saini halokno tamo bai sukha Kristo bai mothani halokno sui saka elembago kuno jagao bo Kristo boni thui bai mothano paimani a halokno mungsa mani bai phano suya phiaba Hik-Saini a halokno ke suo inke Hik-Saini halok bisike kuthuk bisike kaham bisike srai srai onana sing o elambani kokno khukdang ke saimano poito khlai tongnai sai hinjangnai rok bosabno nahari hikna hamjana nang ke Kristo mothani bagai sakno riui hamjak mahai hiknobo omake hamjaknani kokno sao inke sai ongnai rok borok Kristoni hamjakmano saimana nangnai Kristo mothani bagai tambuklaikia abono bo saimana nangnai bo Kristoni kokno bukhao kuplung ongna nangnai kaitini kok bai khoroksa asaijak borok ongna nangnai Kristoni o kuthu kuk hamjakmano bo saiman ka hangkese bihignobo bo hamjaknani abon bagino khoroksa Kristono hamjak kuknai byakti bo hiknobo belaikhano hamjagui mano abon bagai sini nukhungo jotnglai nakungma hangkake Kristono nahari kaitono puilatoni ui boni hamjakmano saiman mani bisingti nukhungno khawi thangnani nukhungni hikbai halok kahamongui thangnani singnugo Kolosai chapter 3 verse 18 nobo o hik hinjangnai rok norok bosaini kok khnadi tamni hinba Christian buri rok omhaino ma khnathai klayo oro hingke khoroksa poito khlainai sai Kristono ko saolke Kristo mothano hamjakmani haike hikno hamjaknai amahai bektini hikno elambago omai hini sao tamsa o hik hinjanai rok norok bosaini kok khnadi elambago omai ke dagijago o hik hinjanai rok norok bosaini kok no khnadi tamni hinba Christian buri rok omahino ma khnathai klayo obo hangke buri rokni bagai bo boni bosaino belaike hamjagui borom riui boni korta hisabui pradhan hisabui hamjakma baike boni kok khanawi tongnani o kokno sao oboni maneno eina je bo basaini seleng bo basaini selai kom o kokno samaya obongkha pradhan ni kokno samase nukhungni shringkhola narikna bagai kaitor bosaino bokhorok snamkha bo porithung porijaigathung borangana gongthung rangkuri thung kaitor omaikeno system snamui dikha aboni maneno hamjakma bisingtei borom riui kaitini kokno khnama bisingtei basaini kokno khanawi tongnani omhaike tongkhangkeno nukhungo khaksangma hamjakma kaitini kok bai kuplung ongui anukhung kaisa model ongui pasai mano singte bunugo 1 Peter chapter 3 verse 7 obo norok sai hinjanai rokbo slani slai hik kebel ko khunui sawi manui hik bai tongdi oro sai hinjanai roni khlaitai tamo je hik bosaini tolao tongoi bosaino borom riui bosaino hamjagui Kristoni kokno khnama haike bosaini kokno khnawi tongo amai hik ni proti khoroksa poito khlainai bosaini tongmung khlaitai tamo hamale hik kebel ko khini sawi manai hik bai tongnani bo bhai jorao kaham jorao bo hamya jorao bo bebak jorao bo hik bai tongnani
Jora jorao sing omahai dongo sing buni phatani kokrok khanawi hikni proti sing ବ୍ୟବହାର hamya khlai payo yagrok tisai payo ebakhe nukhungo amani kokno khanawi phano kok kwbangma sukli kokrok khanawi phano sing hikni proti kwbangma ବ୍ୟବহাৰ hamya khlai payo aboni bagwi sing joto phatani kokno phatharon tona nangnai nukhungni kokno nukhungon tona nangnai Hik-Saini beparo third person ke phano phaitei kri kaitono puila o toni simise Hik-Saini nukhung khatai aboni manano ang ani ma ani babono hamjagya okogya ora belai kino srai se aboni bagino borokno kaham ke naidi hinsao tamnoi Hik-Saini proti hamjagoi boromri oi kok khanawi tongmaba borokno kaham ke naidani jora jora omhai basaibu nugo ang bihikni hamyano boni amano sawo bihikni hamyano buino sawo lasi phunukmani rokno singnugo obo Kristono kosolke hamjakmani kokno klaiya Kristo mothano hamjakha tuyo sui kupur khlaigya hamerokno kholobo hini saw thigo baikino bosai hinjanaibo hikno omaikno hamjana nangnai saya sugirono kholobna nangnai phatani kok bai bihikno mungsa sondeho khlaitei kri ebakhe joli thei kri hamya wansuk tei kri oro singnugo tamni hinba borokbo norbai baksa khairok jagoi muthang jagano khoroksa poito khlainai bosaini nukhungo hikbo khoroksa poito khlainai ongoi basao bosaini halok hikbai kaham kake khorongno borok kaitoro toro logo te khoroksani bisingti te khoroksabo kaitor mothangai tisao poito oragrigo norok suri santhani kebengjagya tikhe omaike tongdi naidi suri prubo kebengjagya tikhe hamjaklai tongnani kokno sawo nukhungo hamjaklai ma kri hingke nukhungo sondeho phaikangke halok hamyangake sini nukhungo surinani a poribesh kri ongoi thango abon bagui nukhung kaham wngna bagile bwsai hikno hamjana nangnai Kristono kosol haike kaham jorao hamya jorao logirinani tei hamya rokno kholobnani o kokrokno sing belai srai ke saimana nango 1 Korin chapter 13 verse 4 singtam nuk hamjangnai borok bo khabo logo khabo khairogo hamjangnai borok bo mobo musuya kok kotor bo saya kobo kung sugya obongkha Hik-Saini hamjakmani je thim ongna nango Hik-Saini hamjakmani thim ongkha obono tamongnai khaloknai bihingni proti jesukpano hamya khlaitung bosai jesukpano hamya khlaitung jora jorao kwbangma relation hamyarok singnugo khanao ajorao khaloknani joliyawi khaloknani khairoknani te hamjaknani kokno saw musulaya hani saw khoroksa te khoroksano hamya salaya akokno saw kokotor salaya khoroksa te khoroksano jora jorao angkring keke nini nukhung tongla khamo angkring keke ningmasagla khamo amhai kokotor kotor samani singnugo ani amani aro ani babu song aro kwbangma rangri tongo amhaike kokrok samani singkhana kokotor sadai kri kungbu sugya hani saw kung sukthai kri Hik-Saini halokni kajarma joro kung sukthai mungsa phono kri abo belai khino srai se singte bonugo Genesis chapter 2 verse 24 oro singnugo aboni bagino borok ma phabai kagui bini hikbai thansa ongo te borok mang kaisa ongo okokno sing belai kaham ke bujina nangnai obo ma bau bai kagui nukhung alada khadi ni sabaya oro busak kaisa phola kaisa ongmase sini wansuk tanibo nahar thanibo bepak kaisa ongmase saibo okokno ma bujinai hikongnai bo okokno ma bujinai jora jora bo hikongnai rok sainino ko nukhung khawi phaipano borni bukha borni puila akiu tongi phaimani ma pha ni nukhungse puila otoni jago borni wansukma bo ojaga ono belai kheno ma phani nukhungno tui wansugo a ma phani nukhungno belai khe wansuk jak thanibo saini nukhungo saibai relation hamyangoi thango omai jorao phaisok payo burirok phun bai mang boni ama bai kok sai tongmani ayangni nukhungni kokno tui mamang ayango rangri tore tong kuri de made masa masaya ayangni nukhungno tui mang wansugui tongnarok borni nukhung deramani rok sing nugo tamni hinba ayango wansukmani bagai tabuk je kaijagi phaimani a saini nukhungno bukhari manya saibai halok snamai manya tei saini nukhungni boni ma babu songbai
সম্পর্ক halok snamui mania aon bagai nukhung dera bongphayo hik hinjanarok borni puila priority le saini nukhung se ongna nango joto wansumung rangri no tui nukhung khanani kok no tui jere khonani tui bepak o nukhung ose sai baise wansugui kok kaisake thamsake halok kahamke kuthukke yarong sunan nango aboni manena eina je ayang tongi phaimani ani nijini ma phano yakari nani okogya khorongni miliwi puila saibai সম্পর্ক kahamui a saibai khorongni miliwi wansugui mano abose joton lai nangkuk mani abon bagai phari sing tinio o kaitini kokrok bai sing obono wansugui mankha nukhung kahamong na bagai hiksai je to mono tuikhe halok kahamong nai a to murono tui sing ki hisa wansug lai bathak layan elam bagni kokherong no khuk tangma bai sing obono buji mankha halok kahamong na bagai tamo tamo nang number 1 Hik-Saini bisingo authentic love nango belai khe kuthukni soi hamjak mung nango a hamjak mung Hik-Saini bisingo simino number 2 Hik-Saini bisingo ador te borom tongna nango number 3 Hik-Saini bisingo tatal phemnungni yakni haksalongi tongna nangnai basaino bandinani ebake hikno bandinani tatal kok sanani chikon kotor jotto beparono a tatal kok sanani phemlokdani sing yogi ma tongnai engke Hik-Saini bisingo aje soi a genuine a soi hamjak mung abo tongnai khoroksa te khorosani poti poito tongi thangnai number 4 jora jora o Hik-Sai kok banglayo thamsi tunglayo phia thamsi jora o mungsa kok sayawi tongnani thamsi jora o kabangma kok samoni abo kaisa pano nangya abo derariwo abatlai thamsi tungkhangke kok sayawi tongkhangke belai sawo siring siring ke tongke number 6 khoroksa te khoroksani bagi suri lainani orono sing belai ke gebong layo hikni bagi basai suriya basai bo hikni bagi suriya phadi khoroksa te khoroksani bagi suri layano sing hikni bagi se suri manya hangke saini bagi se suri manya hangke ang buni bagi tam suri manai ang tam Christian ka hamong nai ang tam suri nai ka hamong nai number 6 tekto te tong thok jarao logiri nani tekto probo thansa tong thok probo thansa jora jora singo mai nugo hi sakhamia ongkhangke basai sakna yongmani naikol yongmani ador khlai yongmani phiaba higle basai sakhamia ongpro belai keno naikini khlayo ador khlayo jotno khlayo phadi singkai tini borok tekto jora obo tong thok jora obo thansa ke tongnani nangnai number 7 obo belai nangmani aya kheba o number no ang puileo tona nangmani tamsa kai tono puileo tonnani bebak nukhungni jotton lai nangkuk mangkake je nukhung kaitor bai halok kaham je nukhung kaitor bai thik tongo je nukhung kaitono puila tonio a borno te sana nanglia nukhung kahamong na bagi te kaisang kake last number 8 nakarnani obo sini bagi belai nango jora jora o Hik-Sai wala yer tongba wala yo baksa baksa nukhung sapta kaisa pointo kok salaya nakar laya kese kese ngoi mano kok bangai mano log logi bai no nakar sandi saboni sa saya bote sing discuss khlanya nai je sakang nakar sani mannai bono pholao maturity ni proman nakar san kangke a nakar sanjang nai bo nakana nangnai minisa saya abornotei salai thaikri obonongkha nukhung kahamong na bagai Hik-Saini bisingo সম্পর্ক kaham tongna bagai Hik-Saini bisingo halok kaham tongna bagai kaituni aroni kok bitirok obo borok ni aroni phaimani ya phadi kaito se Hik-Sai no songo kaito se o halok snamui diwo aon bagai kaituni aroni akok bitino sini bagai joton le nangmani o kaituni kokrok juri kaisa nukhungo tongkhangke anukhung bigra phanong thung anukhung no building gri phanong thung anukhungo borok gri phanong thung phiaba anukhungo khaksang mung tongnai anukhung te kakphlai lak phadi kaitor hamari khlaitung o kok thai kok bai amen